Roedd yna daith hirfaith i'r Belle Vue Arena yn Manceinion i'r Dreigiau yr wythnos hon i wynebu Manchester Thunder sydd wedi taranu ffordd i'r pedwar ucha y tymor hwn. Manchester Thunder yn y trydydd safle ta a dim ond angen un pwynt er mwyn sicrhau gêm cyn-derfynol. Byddai colli ond dod o fewn pump felly yn ddigon i'r tîm cartra heno. Mae wedi bod yn dymor anghyson i'r Dreigiau gyda chwarae calonogol ar brydiau ond yn methu â chael perfformiad 60 munud. Dyma obeithio ta am y gêm gyflawn heno i'r tîm ar y gwaelod. Chelsea Beard yn cael cyfle heno i gychwyn gêm am y tro cynta y tymor hwn, ond y pwysa yn ormod. Dim ond un ergyd cywir i Beard tua'r rhwyd yn y chwarter cynta. Rowe yn sgorio pob pwynt arall. Daeth Beard yn ôl i'r cwrt ar gyfer cyfnod y super shot yn yr ail chwarter, wedi ysgwyd y bwgan o'r chwarter cynta ac yn gywir o'r parth deubwynt. Ond Thunder hefyd yn manteisio wrth i Johnson droseddu yn y pum munud ola ac yn ymestyn i mantais cyn yr egwyl. Paige Reid a'r pwyntiau dwbl y tro hwn. Mi oedd Thunder 7 pwynt ar y blaen ar gychwyn y chwarter cyntaf. Maen nhw dal chwefwynt ar y blaen, ond Georgia Rowe, cyfle o'r parth deubwynt. O, oh, Georgia Rowe yn gywir, dim di llwyddo efo llawer o heini y tymor yma. Yr hyder yn amlwg. Cyfle arall i'r Dreigiau rwan ac i Beard y tro hwn. Dim problem. Maen nhw'n licio hynny ar yr ochr. Dreigiau'n parhau i ddod. A Beard angen defnyddio cyfnod y super shot. Mae'n neud yn dda i gael adlam y bel yn fanna. O, gwych. O'r safle anodda yn y cylch hefyd. Ond uh, wrth i'r chwiban fynd am y chwarter, Mae yna gyfle i Thunder a maen nhw'n gywir. Dau bwynt iddyn nhw. Mae'r chwarter ola yma wedi bod mor gystadleuol. Thunder wedi gwneud gymaint o gamgymeriadau blêr trwy'r gêm. A'r Dreigiau angen manteisio a maen nhw yn gwneud hynny. Oh, Dreigia ac Alex Johnson yn troseddu yn fanna, felly geith Van der Berg gyfle arall. A mae hi methu am yr eil dro o'r safle super shot. Mae'r bel dal yna i Thunder. Mae rhaid i'r Dreigiau gipio'r peli ma pan maen nhw'n adlamu. O, oh, unwaith eto! A meddiant dal gan Thunder. Maen nhw mor lwcus yn fan hyn. Van der Berg unwaith eto. Mae methu unwaith eto, ond tro ma y Dreigiau'n llwyddo i ddal i gafael ar y bel. Chewane mewn at Beard. O, mae'n cau y bwlch. Lawr i driphwynt. Cyfle i Thunder yn fan hyn. Ymestyn i mantais wrth i'r gêm a ddirwyn i ben, maen nhw'n neud hynny. O, tair eiliad sy'n weddill. O, dyna ni, dim mwy o amser i chwarae. Thunder yn gwneud digon heno i gipio'r buddugoliaeth. A teimlad fel bod 'na gêm arall oedd o fewn cyrraedd wedi llithro o afael y Dreigiau. 59 i 54 y sgôr terfynol.